Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 18 tarík Jun 2026, aijjar hóbor óilde ekkán Rohingya koumor zatir ekkán kamiyabi, ziba niki international community r torfóttun Rohingyar zuban baza zega ziba niki asé, ibare kobul goijjé ar kanuni torika loi kemor mazé Rohingya zubanor application ziba niki asé, ibare launch goijjé de yiánore dahá giyé. Bangladecor ziyán Kutupalongor kemp asé, yiánor mazé Rohingya zubanor app ziba niki asé, ibare kúlibar din hísafe mokoror goijjé de goto hailla híbar mazé kessú endilla dec bidecor university ókkolor gorba ókkol aiyóre launch gorar din híbar mazé házir óiye de yiánore yó zana giyé. E entezam ibare Rohingya koumor gura fuain ókkol, nojuwan fuain ókkol, ziín niki elóm ókkol asé, iín bicí zoruri de yiánore muúmikká baráibar moksód loi decór bútore edde bidecór mazé ziín niki milmilat dustó organization ókkol ar elómdar ókkol asé, ítara yó házir óiye. Eha híbar mazé Children on the Edge, baade Mukti, baade Tribal RC, baade UCR, ar British or mazé asé de Oxford University, baade Bristol University, iínottún kessú elómdar professor ókkol ar kessú researcher ókkol házir óiyore Rohingyar ziín niki elóm ókkol asé, iín torki óibolla buliyóre endilla modot goríbolla toiyar óiye hoódde yiánore yó zana giyé. Ar application ibare Rohingya mobile application ziba niki asé Android phone or mazé endilla Google Play Store or mazé install gorí faribó. Play Store or torfóttun hás goríyore ziba Rohingya zubanor babote harek dilla digital malumat ókkol zedún niki elómor babote asé, iínore faibó endilla óiyore yó hoódde yiánore yó zana giyé. Eha ziín Oxford University baade Bristol University, iín duniyar mazé mochúr number one endilla university de hísafe ítarar torfóttun attiyamme piyo goijjé mani Rohingya koumor zuban ziyán asé, yián duniyar muntu saf sutura goríyore duniyaiye kobul goijjé de yiánore endilla buza za. Eha ziín Bormar military ar Mogor mili zuliyore Rohingya koumore genocide goríbolla kucíc goijjé de ar kucíc yián nakamiyab ónor zoriya Bangladecor hókumotor matár uore lakalaki Rohingya ókkol aiyóre sára loiyé. Eha ítarare wafes repatriation goríbar babote Bangladecor parliament or mazé ziba Sitangor 15 nombor MP Shahjahan Chowdhury hoóde ibar torfóttun parliament or mazé sual goijjé de Rohingya koumor ziín hálot ókkol asé repatriation or babote alok goríyore sual goijjé de héçe. Eha iín bidecor manúic de hísafe bidec montiri ziba Kholilur Rahman daktor asé, ibar torfóttun juab dedde Rohingya koumor mamalare hál goríbolla, repatriation goríbolla buliyore Bormar hókumotor zimmadar ókkolor dá Mog bagir loiyore mili zuliyore endilla dialogue ókkol gorír ar Arkanor mazé Rohingya ókkol wafes hefazotor sáte zai fare fán endilla hálot ókkololla buliyore añárar torfóttun kucíc gorír, eén hoiyore yó hoór. Ar ibar torfóttun hoódde Rohingya repatriation ziyán asé yián ar border resolution ziín asé iín, border or ziín safety security asé iínore Home Minister or torfóttun sual gorí aiccé, baade refugee crisis ziín asé iínore Border Minister or torfóttun sual gorí aiccé de héçe ziín border security asé iínor mazé hás gorí Arkanor hálot loiyore muthi gore eén hoiyore juab diyé. Hás gorí repatriation or babote Rohingya koumor yián ekkán cuccaikká mamala ar sensitive ar multinational issue boni giyé de hísafe yiánore hál goronnan beca beci muckil. Ar endilla resolution or sáte óite gile dhoilla bodhoilla factor ore muntu diyore ana fore, international pressure ó diya foribo, Ar héçe bútore asé de itarár torfóttun endilla nozoriya bála raká foribó, toi bade añára mamela inore hál gorí faijjum endilla hoiyóre hoór. Aró zibá niki Bangladecór Home Minister Salauddin Choudhury asé, ibár torfóttun hoódde Rohingya koumor mamela inor mazé duniyattún bicí modot gorá foribó UN or under or mazé. Yáni foicá do añára mamela hál gorí, eén hoiyóre zibá uggúa niki rasta asé, ibáre tarár torfóttun goríbolla kucíc gorér. Yáni Rohingyar mamela zetó deri táke, etó mamela thani thani hóraf ói aibó, ar zulak bonibó, ar endilla añára bicí duk fair, inor zoriya, yiánor zoriya añárar decór torki noór, endilla ói ói duniyattú yó thiañ thani fare, ar tará siyasot Rohingyar mamela loi yó alok gorí gorí fare de dahá za. E habar ibá noiya hókumot ibár torfóttun ódode Rohingyar mamelaré duniyar muúntu thiañ hamaibólla buliyóre endilla Awami Lige estemal goijjé, eén hoiyóre yó Daktor Kholilur Rahmanor torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar Rohingya ókkolore wafes fargara forodde óite gile Arkanor mazé hámaka sefti táka foribó, ar ítararé izzotor sáte hefazot sáte wafes lizaiyóre endilla di fara foribó, kintu hoto dinot foóñsai fariyum, yiánor hotá endilla konfam goijjé, det fiks nái. Ar UNHCR or riport mutabek 11,89,213 zon foijjonto Rohingya Bangladecor mazé sára loiyé endilla hoiyóre yó hoór. Ar Awami Ligor hókumote decólla buliyóre no báfe, nizor zeb bóribolla buliyóre báippe, yiánor mazé decór goddari tará goijjé eén hoiyé. Ar Rohingyar mamela yián multinational baade political crisis de yián no buzíyore hána finar bos bana modot goró endilla hoiyóre kucíc goronor zoriya din bodin Rohingya koumor mamela aró bicí hóraf ói giyé goi, eén hoiyóre yó hoór. E há zibá niki Home Minister asé, border security r babote hoódde óite gile Arkanor mamela baade Indiyar mamela inor mazé asóle sóiyi mamela hál óilde, ziín Bangladecor BGB asé, ítara border or hañsar mazé hás goríyore ziín siyolor gira asé, iínoré fully implement goríbolla toiyari ókkol goijjé, joldittú joldi border or mazé siyolor gira de félaibo, endilla hoiyóre yó hoór. Ar endilla goródde óite gile ziín niki sura harbari ókkol, baade border cross crime ókkol, baade endilla ziín niki crime asé, manúic fara a za goré, bola zuri sura ham ókkol goré de, iínoré ruki faribó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá Rohingya koumoré bola zuri saf suturar sáte endilla goríyore de feça foribó, endilla óile yó Rohingya koume asól hók faibo de torika zibá niki asé, ibáre ar mikkáttu bon gorí aijjé, ziín niki Arkanor zominolla mehénnot goríbolla Rohingya koumoré campaign goré de endilla gom gom lidar ziín asé, iínoré Bangladecor ziyolhánar mazé endilla bon gorí aijjé. Ehón Rohingyar becadiya matá-ola baade nojuwan fuain ziín mozbut ókkol asé, itaráre Bangladecor hókumote endilla dóriyore loi giyé goi. Ehá duniyar muúntu, duniyar torfóttun kessú bála gorí modot goródde óite gile Rohingya koumottú thiañ thana hom goré, ar no, zettómma thiañ hom diya cúru goré, endilla keme keme beca beci Rohingya ókkolore tui endilla goijjós, tui ín goijjós, endilla hoi hoi dóri dóri loi zai, beca beci guná dilo, zendara dine bare ítarare ziyolor mazé foóñsai de. Ehá Bangladecor mazé ziín niki ziyolhána baindé hín, endilla 45,000 rakí faribó de, hédun ziyolhána rakíle yó, ehón 77,000 foijjonto rakí faribó de, héndilla noóile yó, 77,000 ottún aró bec ói giyé de yíanolla, ehón Bangladecor ziyól ziín asé, iín beca beci háithailla ói giyé buli hoi Bangladecor Home Minister or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ehá ziín Arkanor bútore asé, duniyaiye Mog bagiye ziín Rohingya koumor uore zulúm goré, iínoré sóbut fottoror sáte Rohingya koumottún boyan ókkol loiyóre daháile yó, Mog bagiye híinoré arekbar human rights organization ítarar loi miliyóre, ítararé thiañ hábaiyóre endilla uzu gorí borbad dibolla kucíc goré de yíanoré yó dahá zar fúañti fúañti. Ziín niki Arkanolla buli hoi Mog bagir torfóttun zulúm goríbolla, yáni hána finar modotor nam diyóre zulúm goríbolla ziín niki ADCO buli hoiyóre banaiyé, ítarar torfóttun hás goríyore Bútidhongor Hoiyañsúrir ziyán niki mamela asé, yíanor babote endilla arekbar uggúa noiya riport niyalaiyé, ziínoré tará endilla andaz goré, ar riport, andazi riport baade saik gorar riport endilla hoiyóre duniyar muúntu elan gorédde dahá zar. Ehá ziín mamela óiye, hás goríyore Hoiyañsúrir mazé Me mácor 2 taríkottú 4 tarík, 2024 or mazé de niki larái ókkol óiye, ére hoór dilla front loiyóre larái óiye, endilla hoi Mogor torfottún duniyar muúntu sabut goríbolla kucíc gorér, kintu héçe óiye de Mog bagi ar military dormiyanir mazé, kintu héçe bútore ziín niki larái óiye héçe Ruáingar átiyar dóijje de híin ó goijjé, eén goijjé, endilla hoi Ruáinga koumor de niki sáta futa de dún asé, iínoré endilla kotole am goijjé de, iínoré duniyar muúntu report daháileyo, endilla Mog bagiye iínoré ar dhilla gorí tarár media team asé de, itarár torfottún niyalaiyóre de, de dahá za tarár report mutabek, fara baade Indu Sarangor meddek mutabek, ar manúic héçe hozon accíl, ar endilla ziín niki zominor meya sayan ziín niki asé, baade foto ókkol, video ókkol, ar ziín satellite foto ókkol, baade tará mili zuliyóre endilla fara fara gór gór saik goijjé de héndilla hítarar boyan ókkol kula hale añárar torfottún niyalaiyé endilla hoi Mogor bagir zibá niki organization asé, itarar torfottún elan gorédde dahá zar, fúañti fúañti ziín HRW torfottún report niyalaiyé híin refugee mazé ziín duniyatiyar modot faibolla buliyóre endilla tarár torfottún boyan ókkol diyé de iínoré confirm goijjá report ókkol niyalaiyé de endilla hoiyóre hoór. Kintu ICJ mazé ziín mamela ókkol uiththé híin mutabek ódde Bormar military ye zendilla hoitó torika ibáre ódde Mog bagiye estemal gorér. Aró Mog bagiye hoódde Me macor 20 tarikká HRW torfottún ziín niki report niyalaiyé híinoré foto ókkolóre kúka goríyoré videor ziín niki support ókkol, sobut fottor ókkol asé, iínoré endilla Mog bagir torfottún maigge buli hoiyé, kintu Mog bagire HRW no de, eén hoiyóre yó Mog bagir torfottún hoór, kintu yían diyé de óibo, HRW iín hoódde ítara thiañ faile, beggín de féle nizor maare de bisi féle de endilla ódun duniyar organization foicá amadde, ziín komzur ókkol asé, itarar dukkór baade lou bisiyóre endilla hamadde manúic de hísabe, itara ziín Mog bagi ókkol asé, itara loiyóre mili zuli endilla Ruáingga koumoré sáf goríbolla kucíc goré. Aró Mog bagir report or mazé yar ziín laráir agottú 933 zon foijjonto Hoiyasúrir mazé accíl, larái baade endilla 910 zon asé, baade endilla dháke dhúke ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé zaiyóre sára loiyé, ehón 928 zon foijjonto faa giyé buli hoiyóre endilla elan gorédde dahá zar, kintu oinno farar ziín manúic ókkol asé, hás goríyoré Ruáingga no de oinno zati ókkol asé, itarar yó Hoiyasúri óde zaga iínor mazé táka baiyóre endilla fara híinor register manúic endilla hoiyóre duniyar muúntu sabut goríbolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Kintu ziín Mog bagi ókkol asé hítara Mongdó mazé ar Butidongot tará kobza goijjé de zaga iínor mazé Ruáingga koumoré beca beci zulum gorér, Ruáinggar zomin ókkol hári loi féler, baade nomás cúndor goríyoré adobor sáte foitto no der. Ar endilla dórmor uore pabondi ókkol lagar, aza bon gorí der. Endilla ziín Ruáingga ókkol sáda sida asé, itarar fuzi ainde, endilla Ruáinggar átiyar dóijje de iínor mazé goille, héen hoiyóre hóbor fadde óite gile hítarare yó dóri no faille, tarár baf mare dóri lidar goijjé dahá zar. Endilla diyan niki Mongdór teyé óiccé yó, yáni ki Ruáingga hotár mazé Mangla fara diyan niki hoó, yíanottún zibá niki Moloi Hábibullar fua Azizullah, zibá 58 bosór asé, ibáre Mog bagir torfóttun endilla dóriyóre lizai sáik gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar híbare Jun macor 11 tarikká dinot duijja Ruáingga don diyan niki Ruáingga dongor diyan Mog bagir gáñthi baró asé, yíanottún zuúror nuás sóriyóre ibá aiyédde héçe Mog bagir torfóttun rastattú dóriyóre loi giyói. Ehadin farailla ókkol asé, itarar hotá mutabek saádde óite gile íbar uggúa fua endilla Bangladecór kemor mazé átiyar ókkol bese ar kine endilla hoiyóre Mog bagiye íbare bazáiye, tor fuare aní dile de, tor dóri lizaiyum boi endilla hoiyóre Mog bagir torfóttun dóri loi giyói. Ehá duniyar mazé honókkada endilla kanun nái de. Honó uggúa maincé hosúri goijjé, en goddé gile ze hosúri goijjé, ítare sáza di fare de, ítare no diyóre ítar loi gom asé de, ítare saport goré de, ítar bafma, ítar bái boin ziín asé, iínoré sáza don mani januaror kanun de, yiánolla buliyóre, ziín duniyaiye hudún temmek gorí aijjé de torika ókkol asé, iínoré edda Mog bagi hoóde iínor torfottún átiyaror bol loiyóre endilla no maner, duniyare no dekér, ítara beça, taráttu bol asé dé yiánolla endilla hoiyóre yó Ruáingga ókkole sóbut hísafe dahádde yiánoré yó daházar. Ehá, ziín niki Mog bagiye dóri dóriyóre ziyól hánar mazé loigiyé goi, ítarare beca beci zulúm ottasari ókkol goré, dinor mazé endilla hoddá boriyóre, ek hoddá honó dhilla goríyóre bát de, híin ekbar de de, ar híinoré endilla taráttun mone hoóde endilla ham ókkol gorába, ar ham gorái tuli zaibar cómot golat tuloti théng foijjonto siyólor ziín niki biri asé, iínoré diyóre liza, ar ek hottó bákkaile manúic híin hondilla leçe óibo, zendilla niki Israilor mazé Folostini ókkolóre ziyól hánar mazé zulúm goré, é torika híbaré Mog bagir torfóttun Ruáingga koumor uore gorér, fúañti fúañti militari kaunsilor torfóttun dóijje dé iínoré yó gorér buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá, ziín Mog bagi asé hítará Ruáingga koumor zaga zomin loiyé dé loiyé, ziín mosjid modorosa ar bilding ókkol thoónor mazé asé dé iínoré Mog bagiye ehón kobza gorí félaiye. Ziín mosjid modorosa ar moktob asé iínoré tarár thana saiya affúa ókkolólla buliyóre ofis ókkol banaiyé, ar tarár gáñthi ókkol banaiyé, ar ziín niki modorosa ókkol asé iínoré training field banaiyé, ar endilla ziín niki tarár party ókkol, Juriya affúa, baade Óicoiya affúa, ziín niki asé iínoré endilla goríyóre estemal gorér. Ar ziín thoónor mazé bilding ókkol Ruáinggar asé, iínoré Ruáingga ókkolóre táito noder, kintu híinor mazé Mog bagir dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé dé, ítara zaga híinor mazé táker ar tarár femiliré yó rakér, endilla Ruáinggar zomin tarár átiyaror bol asé dé yiánolla tarár óigiyé goi Ruáingga ókkol ódode lagatar dádi rasta zibá niki asé, ibáre cíkat asé dé yiánoré yó daházar. Endilla duniya thíyaiyé Ruáingga koumoré din bodin diyai nofaredde kiyólla hoilé, e Ruáingga ziín zeçé zaga fa, duwá bát fa, híanor girós bonibolla, híanor mazé zindigi bór cánti banai tákibolla buliyóre kucíc goré, kintu nizor wafes zaiyóre, nizor zominolla buliyóre, honó ekzone yó saf sutura goríyóre kucíc nogorédde yiánolla buliyóre din bodin añár góror mazé tuáñrare hodin dhakiyum, ehón tuáñrar góror mazé zaibar thaim aigiyói, endilla hoiyóre Ruáinggare noforoti nozor loi saiyóre, itará lokkuk ókkole eén hoiyóre tará Ruáingga koumoré din bodin borbadir mazé félaibolla kucíc gorédde yiánoré yó daházar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyóde yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.